Beat officer Rajesh Lekthia hin pen jalin ponsi kai case on petrolling ke dam bom unahut tini da por final ke papor malom itha karna mate apar deupani toara rai long check aru malong ke ongdung risak mate tita chap thingpi ke plak tang ke nepalong sonsi deupani beat officer Rajesh Lekthia hin pen naga panchini duna tangke kine plong check athingpi ka dogoi pangrum pet pen 65 piece mate jet truck kebra pho am doji pusi nang pachini dun apne bangso athingpi bozar do lage ka do esri pho kep at bag doji pusi beat officer Rajesh Lekthia hin pen nang than pachini la bangso thingpi ke plak atuma phanon mat neblong lelang tami retired bi la bangso thingpi la pen bangso thingpi ke plak tu phanon mat neblong lelang tami retired pon bom lo pusi phirang kya mai long pen than pachini pon agora pen berita pangta pon Lawrence Lekthi News 24 Karbiang Law petrolling kedam phan stop pen barlo la pen ni tum kedam adim la ke apar de pani la sa apar da pani long kedam na hut nili tum towara long check harum long nili tum thing pi thek mon lo la ka thing pi le ke tita chapa la bang so thing pi la ke kang ho thing pi la bang so thing pin tum thek lok pen adung re ahem fudujima puntum arju holo stammi adung re hema be habedet pena jok la pen karjo thai ka be pena jok la bang so thing pin li tum puthot la bang so thing pi sit ponde sili tum deopani forest office anli tum la bang so thing pi cheban long la bang so thing pi kwana ki bi doji la pen thilong dor kwan doji la bang so thing pi kadang we phanta la pen jet truck kebra phodo la pen la bang so approximate market value suru phoke ban doji labang solo ko inut bahini phan kine ponlong doma labang so thing pi long pen adimak long ka pele huran ke nilitum munita phodam de la pen khala thing pi me ka long da